sjáum við Harald Gustafsson úr Skaust af Egilstöðum, frá Egilstöðum og Astrid úr Bónum sem við sáum hérna áðan keppa mikst tíma með Gumma. Astrid byrjuð á 9, er ekki það. Keppninni virkar þetta svipa í leiðakeppninni þar sem að þau fá 2 stig fyrir að vinna umfyrirna 9, 8 og 7 9, 7, 5 Það sem er öðruvísi í þessu versus liðakeppninni það er upp í 6 en ekki bara upp í 5 breytir ekki öllu og náttúrulega sjáum bara hver skýta skýtur 3 örfum Halli hafi tekið þetta, þannig að þá jafnt 2-2 Bjarki, Bjarki, fyrstur Það hlýtur hérna En ef það endar jafnt, þess að þetta í 5-5 þá fáum við að sjá shoot-off sem vonandi gerist Það skemmtilegt Shoot-off er þannig að sem það er gert þegar það er jafn og það þýðir að það er bara skoðið sem einnig og bara sá sem er nær miðjunni vinnur og þannig er bara látið ráðast hver tekur matchin Halli með
áttu líka, er þetta sjö, já, þetta átta. Umferð skiptu sjö þannig að Astrid tekur þessa þá erum við þá varst það 4-2 þá byrjar Halli í næstu umferð sá sem með færri stig byrjar 9-8-8 8-7-7 vindur, þannig að ekki að mikill og gær en það smá vindur sem getur strikja fyrir Halli að vera ná að halda sér nokkuð góðum halda sér hann í nýjunni strikum meitt þrist umferðin sem ræði því hvor vinnur eða þá hvort við förum í sjúta Astrid skýtur í skýtur á
hvaða stíl gerir það núna. Það er því